Ce n'est pas du livre qu'il faut parler, mais de l'expérience. Que serait un livre si ce n'est le silence où il y fait entrer? Le livre ne témoigne ni ne prolonge, il éveille. Ne cherchez pas ici de mémoire ni de traces. Le livre n'est rien qu'accueillir la rencontre. Si le livre ne s'efface, rien ne peut arriver. Si les mots ne s'enflamment, quelle lumière pourrait surgir? Un livre n'est rien où ne commence une aventure. Un livre n'est rien qui ne brûle à mesure qu'on le lit. Que de livres sans enjeu, où rien n'est à tenter. Les mots suivent les mots, sans jamais s'écarter. Le monde reste le monde, les rideaux sont fermés. Que de lettres dont la paille jamais ne s'embrase. Il faudrait que le monde, les mots, soit un seul incendie. Au détour de la page, un seul éclair, une même venue. Dans l'espace, le temps, un seul commencement. Il faudrait que les mots, le monde, vibrent d'un même accord. Dans la bouche, les yeux, que lève un seul matin. Le livre pourra bien se refermer. Tout est enfin là. Les mots pourront être effacés. La vision est intacte. Quelque part en nous demeure la joyeuse blessure qu'un jour plus froid suffit à réveiller. La sensation comme oubliée que le hasard ranime. Comme un flacon qui s'ouvre, voit l'espace, le vide, le même vertige que la première fois. L'acide n'est pas éteint, le fer n'est pas émoussé. Le même baume, la troublante douceur. Les mots sont le poison, les mots sont l'antidote. Les mots sont l'acide et le baume. Si longtemps, à notre insu, ils nous ont privés du monde. Un voile invisible, un nylon étouffant. Soudain, il prend feu, ses flammes nous éclairent. Le livre est magie, la vision se reproduit. Ce que les mots ont obscurci, un seul mot le révèle. La matière, la lumière du monde, comme elle ruisselle. En un même flux, une unique apparition. Eux qui nous coupaient, nous tenaient lieu de tout. Si longtemps tu as vécu sous leur férule. Notre Dieu est parole, et tout lui obéit. Si longtemps tu as existé dans son ombre, servant contre toi sa violence, œuvrant à sa colère. C'est un maître envieux qui nomme et qui détruit. Les choses sont poussières, ne restent que les noms. Dans le vaste cimetière, tu lis les inscriptions. Sur la page, en rangées, des lettres font mémoire. Il y a dans les mots une inexpiable, une sourde colère. Ce fatal ressentiment de n'être que matière, ce peu d'encre, ces boucles sans beauté, corps inerte, pas même une fourmi, chose parmi les choses, comme une ultime infirmité, les plus ténues, les plus fragiles, sans plus de dignité. Écoute cependant, écoute l'infime forme noire, ces sons sur la page, graves, et tantôt s'élevant, tantôt frappé, et tantôt assourdi. Le souffle s'emporte, s'étrangle, revient. Les couleurs crient, les rythmes s'emballent. Sens-tu dans la poitrine déjà cette émotion, ce brusque sanglot avant que rien soit dit? Comme autrefois tu entendais la voix de ta mère dans ce monde liquide d'avant les choses et toi.
d'une extrême douceur. Et parfois, l'angoisse étouffe. La matière sonore bruisse, cogne au fond du placenta. Tu baignes dans ces pulsions, ces subites inflexions. Écoute, des formes, des rythmes s'organisent. Des accents se placent, se répètent, des séquences se figent. Des mots surgissent, bribes d'une tâtonnante musique. Au gré des pauses, des scansions, des phrases s'improvisent. Tu écoutes, c'est toi pourtant qui parles. Un monde dans ta voix s'agrège. Le même monde, un autre, comme dans l'eau les nuages. Tu écoutes, tu regardes, tu ne vois plus la page. Le temps est une phrase interminable dans tes yeux. Merci beaucoup.